Ирткен селкір айында Николай Фёдорович Катановтың адынаң хакас гимназиязында лингафонный кабинет азылған. Азых урок пастыра олғаннарны аймах компьютер программа приложениелерінең таныстырғаннар. Оларнаң тузаланып, хакас тілін саңай пасха оңдайнаң ӱгрен кӧргеннер. Оолағас-хызыҷахтар сӧстерні орта адап, пічікке салып, ідӧк сӧстернің тузазын, палғалыс оңдайларын ӱгренгеннер. Ағаа хоза мындох англия тілінең тиңнестіріг иділген. Андағ электронный сӧстікті тезаурусты тимнеп салған гуманитарный істезіглер паза Соян-Алтай институды ідӧк ХГУ-ның программистері. Проекттің устағҷызы полча Тамара Боргоякова. Улуғ туза полар пістің палаларға, хайлары позының тіллерін мағат пілчелер. Аның ӱчӱн оларға англия тіл кирек полза, олар пасчалар компьютерде, и ол сых килче. И Англиядаң килген кізілер аны, ниме, чоохтап пиргеннер, хайди ол аны чоохтирға орта, чахсы. Идӧк хакас, ниме, сӧстер хығырарға ла нимес кирек, че кӧріп аларға, истіп аларға оңдай пар. Амды учёныйлар алнында паза пір пӧгін турча. Электронный сӧстік полар ӱс тілліг. Компьютер программазынҷа 500-че сӧске хакас, орыс, англия тіллерінің тілбестіглері иділер. Пу проект грант марин утып алған. Аны чыл тоозылғанҷа тимнеп саларға киректір. Компьютер программазынаң школа, вузтарда ла тузаланмастар. Полған на кізі оңдай табар анынаң тоғынып, пілістерін алғыдарға.